Phathom Pa Tongjang Kipgen, kin thempu Reverend Letkhotong Haokip, Pastor HBC, kahin sei ma bangin, laiya hung kigon a pute, pate min hijongle, akijih dungjuiya chu kahin simlhah jeng ding ahin, ana hethem u hitin. Amasapen a vahchoi lasa, nungah Rachel Kipgen eina kigotpi uvin tin, kipatna taona eimanpi diu, Nu Hahat. Hichan gei chu gasimlhang kating, tun vahchoi lasa, nungah Rachel kou taute. Lhasam tah kihi jongle, mimol tah kihi jongle, ahung kiminphah jouse in kin hung chet hoipih jal uvin jong nangho chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Abanin thu jong tamtah seithei jong kahipon, houlim kha jong kahipon, nahet soh kei diu ahin. Tuchungin Pathen lungset in chanu hi maicham sempeh a, lhah thei dinga hung jal in jong ama chunga kipa thu kasei in. Ama chunga kaga seibe kit nom chu kei jong thu tamtah seipong kating. Chanu in tuni kho a hi neidalhah diu ahitan. Nam a chutna, na chutna a hi, kasei thupi pen nom chu. Na chena dinga hi, numei. Na jineina a, na kalsonna, na kingneina a, missionary kahi nati hi, ka thucheng hi, kakenpi nom in. Na ji sanga na tehpi na tehpu toh na kingailut ding jong, na het jong, na hetsa jong mai thei in tin, avel kaseipi nom in. Na kingneina a, vangphan lang, hamphan lang, cha le nao jong, Pathen in phattheina boh in tin, cha le nao jong in, tampi Pathen in na phatsah, jat jat in, nei mai in lang, damthei in lang, vangpha uvin. Hia, na damtheina ding, na vangphatna dingin, keiman na maicham kaga sem nom in, jote le apin jong maicham jong sem nan tin. Maicham ga koi ding tia chu. Houlim theilou sasa chu, chanu vaikon ta ding, ding ta jeh a chu. Athupi pen a chu. Kasei chu, suhmil lou ding. Na chena a hi missionary kahi ti chu missionary a na kigel ding chu. Hichu chu cheng chu, kaga kenpi nom jeh a chu. Houlimna phat khat jong chu. Pa hina khat a jong chu, din lou jong chu, hithei lou ahin. Kasei mo lheh jong le chu. Din tete chu ngai ahin. Utin le, na pite ho, apite ho, apute ho, nang sei thei, sei ding hung tin. Ka vailhahna, na damtheina dingin maicham ga sem ding, keima phat chu chan chu hung hi tante, sei khel ama jong le, ngaidam te. Kum itih chan hi na insunga, na nu na pa, na pi na pu te ho, mopohna noiya um nahi in, ahinla tua hi, insung mi, houbung mi, khosung mi in, tunia kona hi, kahin lhadoh hi, na nu na pa thaneina noi, na pi na pu te ho thaneina noiya um ding nahi tapon tua hi. Na ji thaneina noiya hung um a, hiche na ji thaneina noiya kona hi nangin, inchen khosa, chuteng le, tahsa lhagao a hinkho nahin man pan ding ahi tah jeh ahi, tunia hi, na missionary natoh hi nahin pat ding ahi tah jeh ahi. Hiche missionary na nahin tohna, na lolhin theina ding le, gal na jo theina dinga, khatna a ka vailhah nom chu ahi a le, Pakai jenga na kingai ding ahi, ti hi khatna a tuni hin ka vailhah nom ahi. Na ji a na kingai a, na tepu, na tepi a na kingai a le, nikho khat niteng le, na ji hung dammo intin, na tepu, na tepi hung dammo intin. Hiche dammo na hin vainop teng a le, nang a dinga jong lungthasetna thei, ahilou a le lunglhadaina thei, ahilou a le nang a dinga jong mihem hinkho a lungthim kipah lou tah a hinkho na hin man theina phat hung lhung ding ahi. Amavang tunia hi, na ji ahilou a le na tepu na tepi sanga Pakai a na kingai a le, dammo nikho hung lhung jong le Pakai a na kingai jeh a chu, hiche dammo na ho hi Pakai toh na palgal kai thei ding. Hahsatna le gentheina hung lhung jong le Pakai a na kingai jeh a chu, hahsatna le gentheina ho jong chu Pakai a kona chu na palgal kai thei ding ahi. Hijeh a hi tunia hi, missionary a dinga na kondoh toh kilhon a hi, khatna a na suhmil lou ding hi, kei hi Pakai a ka kingai ngai in, chuteng le kei hi Pakai a ka hinkho le ka phat hi ka pilhah ngai in. Hiche Pakai a lam ka jot khom a, Pakai toh hin hinkho ka man khom a le, hahsatna le gentheina ho jouse jong hi ka palgal kai a. Hiche hahsatna le gentheina hi ka insung, ka ji a ding, ka tepi, ka tepu, ka sopi ho a dinga hi kipana ka sosah ding ahi, ti hi tunia hi khatna a na suhmil lou dingin Pakai minin temna ka hin nei ding ahi. Anina a, ka hin vailhah nom u chu ahi a le, Pakai a kipah thanomna hi na nei jing ding hi ka hin tem nom uvin ahi. Kipana kiti hi, bou in ahi. Naji toh jong kipana hi chomkhat kah a ding bou. Natepu, natepi toh jong kipana hi chomkhat kah a ding bou ahi. Ipi jeh ham ti tengle, kipana chomkhat kah a kiti hi, kilungto tah in hinkho naman tengle kipana ahin. Chutengle nei le gou, sum le pai, damtheina aum laisea hi kipana ahin. Ahin hiche jouse chu aumlou tengle, mihem a dinga hi kipana aum tapoi. Ahinla, Pakai nanei a, Pathen nanei a le, nakipana chu tonsot a dingin ahi. Naji lhahsam tenga jongle, nakipana chu Pathen a aum jenga le chamkim ding ahin. Natepi, natepu, adamlona, alhahsamna um jongle, Pathen toh nadin khom a le, nakipana chu chamkim jing jeng ding ahi. Hijeh a hi, hiche kipana hi, Pakai a kona kipana hi nanei ngai in ahi. Hiche Pakai a kona kipana nanei theina dinga, ajou a kahin sei masatna chu, Pakai jenga nakingai a le, hiche kipana chu achamlou a nanei ding ahitan ahi. Hijeh hin tunin, chanu Nemjahat in, Pakai a kingai in lang, Pakai a kipah thanom jingin. Hiche teni hi, na in nei tengle, na insung, najotna insung, naji in jong, nachunga kipana chamkimna nei intin, natepu natepi in jong, nachunga kipana chamkimna ahin nei ding. Hiche kipana chamkimna aum tengle, insung chu achamlou a chu insung nom hung hi ding ahitai ti hi, nasuhmil lou dingin, Pakai minin kahin vailhah nom uvin ahi. Achaina a kavailhah nom chu ahile, nalampi Pakai jenga nalunlut nangai in ahi. Nalampi Pakai jenga nalunlutna dinga hin nabol dinga athupi pen chu khatna a taona angaiyin, nina a Pathen thu a nakilamkaisah dingin ahi. Naji avaigondoh a, najin toh ding tham dinga in ahin dalhat a, chutengle nang nahin dalhat tengle nabol ding chu, naji avaigonna dinga hi taona toh navaigonsah ding, damsel a ahung vailhun theina dinga hi taona a pan nalah jeng ding hi tuni hin kahin tem nom kit in ahi. Nalampi hi Pakai a napehdoh a, nabol natoh jouse hi Pakai a napehdoh tengle, naji vaigonna jong lolhinna, chutengle natepi natepu vaigonna jong lolhinna, chutengle nang navailhunna, chutengle hiche navailhunna insunga toh le tham nahin bol jouse jong nanga dinga jong kipana lolhinna, lhagao lama jong namolsona, tahsa lama jong namolsona hung hi dingin ahi. Amavang tunia nalampi Pakai a pedoh louva, navaigonna ding, nachena ding, natoh nathamna ding hi naji bouseh toh nakihettoh a, ahiloule natepi natepu bouseh toh nakihettoh a le, hinge apatna chun phanante, achaina lam tengle mihem hina chu kihetkhelna, ahilou a le lungthim kihetkhelna um tengle, nanga dinga jong thasetna um thei, chutengle naji a dinga jong thasetna um thei, chutengle natepi natepu dinga jong thasetna um thei ding ahi. Amavang tunia hi, naji natepi natepu chu hetsah hih in kati poi, nahetsah ding ahi. Amahon hetsah masangin Pathen chu hetsah inlang, Pathen a kipelut inlang, chujou tengle naji natepi natepu chu hetsah nachun, hichea chun nang tohgon ho chu chamkim tante ti hi tunia hi kavailhah nom napi pen chu ahi nahi. Hijeh in Pathen in ma nahin pui intin, nakilhanpi intin. Tunia houbung mite hon Pakai jenga kingai a, Pakai a kipah thanom a, nalampi Pakai jenga lunglut dinga tia kavailhah nau hi, hiche nangin nalungthim pumpia nahin chin a, tahsa damlai hinkho sunga naji toh, najotna nalhunna ding insung mite ho toh, hinkho hiche point thum a hi nahin man jeng a le, namalama chanvo nanei ding chu ipi ham ti tengle, jinu pha hung hi natin, chutengle minu pha, minu lolhing hung hi natin, chutengle Pathen ging monu le minu nahung hi ding ahi. Hiche hi nachunga ahung um a, nachunga naji le natepi natepu, nalhunna khosung houbung mite hon ahin phondoh tengle, hengbung houbung mite, Hengbung khosung mite hon jong tunia kavailhah nau hi Pathen jal in nangin jong nasubuling tai ti hi kahin jah uva, kahin het ding u le Pathen loupina hi kahin phon diu ahi. Hiche hi alhun theina ding nangin jong tuni nikho hin taona toh thoh in, Pathen thua kibulphu in hinkho hin mang dingin, tuni hin chanu Nemjahat Pakai minin temna le vailhahna kahin nei nom uvin ahi. Hijeh in tuni hin tilkhouna chomcha kahin neina hichan chu hintin, tuhin keiman avaikondohna ding, Pathen a kona phattheina le vangbohna achanna ding, chuteng le api ahin, apa ahin, ngailut chengin maicham in koi teu. Ama dinga Pathen loupi kiphondohna, Pathen phattheibohna channa dinga vangthupina taona kahin nei ding, kahin nei chai chai tengle program a jong chun ana um in, BYF ten vahchoila nahin sah uva, vahchoila nahin sah chai chai teng uva le, hiche houbunga kona recommendation, chuteng le ama biodata ho pehdohna kahin nei a le, hiche chu keima phat achaina hung hi ding tai. Taona ana nei u hite. Chanu Nemjahat, Pathen in na vaikon, na vailut na hetpi hen lang. Ama phatthei le ama vangbohna chun cha le nao in na in phatthei boh hen lang. Sum le pai, inchen khosahna lama jong lolhinna, galjona, minu nahin soh tahen. Ngailutna sangpen a eingailu, kading uva kikhel ding neilou, Pathen chungnung Hepa. Tuni nikho hin kangai tau le ka-it tau kachanu Nemjahat, Hepa, nangma phatna le nangma hoina hinkho le phat ahin manna a, tuni nikho hin Hepa, Christian insung sem dinga kigotna ahin neina teu a, houbung mi, khosung mi ngailut chengin namin jal in lhadohna kin te ho kahin nei uvin. Hiche lhadohna kin kahin neinauva Pa, malama hinkho le phat ahin manna dinga hin, ama mihem hina a achanga adin thei ding, abol thei ding, atoh thei ding khatcha aumlou jeh hin, nangma Lhagao Theng in napanpina le naumpina, chuteng le nangma Lhagao Theng in ham le vang nahin channa ding tia, kin loupi tah mai namin pana maicham kin te ho bol thei le tong thei dinga chan hoi chan pha neipeh jal uvin, kakipah uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Tuni nikho hin hiche kachanu hi Hepa, houbung mite, khosung mi, insung mi ngailut chengin namin jal a kahin lhah u ahitan. Tuni nikho a kona hi Hepa, ama jong Christa nangma chenna insung sem dinga hinkho le phat aji ngaitah toh ahin man ding ahitah jeh in nangin Hepa, ajotna alhunna insung hi, ama alhunna a kona hi Pathen, dammona ho jong damna, chuteng le kipa louna ho jong kipana, sum le pai mu thei louna ho jong sum le pai mu theina, phattheina le vangbohna leilama nangin nahin chan ding tin jong na Lhagao Theng thilbol theina ngai in kataopi kit uvin ahi. Ama jong Pathen minu lolhing tah, chuteng le aji a dinga jong lhagao lama tahsa lama kineppi um, kisonpi um, atepi atepu, insung khosung houbung sunga dinga jong Hepa, lhagao lam le tahsa lama kineppi um le kisonpi um tah hung hi a, minu lolhing tah hung hi a, nang phatna le nang hoina hi Hepa, ahin phondoh a, ahin seichoi le theina dingin nangin ama jong tahsa lhagao in hin dinpin lang, damna le phattheibohna hin chan dingin tin jong kataopi kit in ahi. Hepa, cha le nao in jong nangin hin phattheiboh in lang, ama taigui a kona Hepa, insung kham thusim kisut theina, chapa chanu a nangin nahin phattheiboh dingin tin jong phattheibohna kangeh kit uvin ahi. Hepa, dammona, hahsatna, gentheina, lungdonna, lungjinna nikho teng jongle, nanga kingai a, nanga kipah thanom jing a, Nanga hepa lunggel ngaito ho pedoh jinga, hinkho hin mang jing jing dingin Pathen, tuni nikho hin namin in kahin lhan uvin, panpina kahin thumpi kit uvin ahi. Tuni nikho hin hepa, ama jong ajotna a, lolhing tah minu ahung hi a, chuteng le hepa, tahsa jong lhagao a jong, kineppi um tah le kisonpi um minu ahung hi theina dingin, apa ahin, api ahin, ngailut chengin maicham ahin sem uvin. Tuna hiche maicham hung kisem jong hi Pathen nangin lungset tah a nasuhtheng a napan thei pua. Mi masate ho maicham nalunglhai a, lolhinna le galjona nasoh bangin tuna hiche maicham jong hi, hiche kachanu uva dingin, damna maicham, kipana maicham, tahsa lhagao a piling tah a, kalsong a hinkho hin man theina dingin hiche maicham ho hi nangma khut a kahin lhan uvin ahi. Nachaten ama dinga kabol thei sun u le katoh thei sun u, nangma min pana tilkhouna kahin nei uva, chuteng le hepa nangma min pana hamle vang achan theina dinga maicham kahin sem uva, kahin taopi u hi Pathen, hiche jouse ama chunga nangma loupi kiphondohna dingin nangin phattheina le vangbohna hin chan tan tin, ka Pakai deitah u Jesu Christa minin kathum jo u ahi. Amen. Mopohna la ding. Houbung langa hin lang koi jongle ngansena penpen chun ilama hung dingin Pakai minin temna kahin nei ahi. Hiche church recommendation hi transfer toh kigom ahitan, tuna hiche seiphatna le chuteng le ama biodata ho, houbunga kona, nangho houbung mi hitai tia, pedohna kahin nei u hi, Hin tuni mopohna in la ding, ipa in jong, ijakai, hiche na in vettoh a, ijamtia avat, ahilou a le, apoimo um a jongle, khonung teng le ikhetto uva, hiche a kona chu, avat thamo chu ikipeh to diuvin jong, Pakai min in, temna le hetsahna kahin nei ahi. Hiche hi simdohna in nei tapong katin, ajeh chu, hiche hi nahon, kholam teng le, mipi hetthei a simdohna nanei diu ahitah jeh in, hiche hi, keima Church Pastor, Reverend Letphathong Haokip, Pastor Hengbung Baptist Church in hiche hi seiphatna le ama biodata chuteng le ama chungchang ho transfer pehdohna kahin nei toh kilat in, Pathen in chanu Nemjahat jong phattheina le vangbohna toh houbung sunga ding, kho sunga dingin gaso tah hinso tahen tin vailhahna chuteng le pehdohna kahin nei ahi. Ho ahin, nanghon phalna neipeh lou uva ahile, hiche kin ho jong hi keihon gong jong levin katoh lhah thei lou diu ahin. Phalna neipeh na ban uva jong tuni in program lolhinna dingin neihung lhahpeh kit jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei. Chule kaloi kagol ho ahin jong, khosung a jong kaum behseh pon. Houbung mipi lah a jong lhakha lou, chule, kaloi ho khanglai te lah a jong kalhakha poi. Hijongle amahon jong ngailutna sangtah in pahchoi la te jong eihung sahpeh uvin, natohna jong eikithopi uvin, kangaichatna sangin sangjo in eikithopi jeh uvin, nangho chunga jong kipa thu kahin sei. Thilpeh jong kanei nom in, aman tamtah jong kabol jou poi, hijongle kipah tah a ngailut jal a neisanpeh diuvin kahin tem masa e. Amasapen in houbung lamkai ho khat penpen in la. Bana ni ba e. Chule ka um sunga, khosunga, loi le gol hihen lang, nu le pa khosung, veng sunga ka umkhompi, ka suhkhel, ka bolkhel um kha jongle, Pathen mina nei ngaidam uvin ti chu achaina pen a kahin seinom e, ka kipah e. Sanpin kate, lo te la tam ne no. Department ho, kiu um la ho ko. Chan chu tan pen, achaina keiyin Pathen thilbol theina ichunga avel a umpi nan lang, ama jong dang set chan, ajut ni nu nu, alham tah a sun Pathen mapui tan, ka kipah e. Sapai venga, tunu Nemjahat lhungna khomite jouse chu ka ngailu uve, ka hepi uve ti chu khomite thasanga kahin sei hihen lang. Jeh hin, sei dinga lom tampi um jongle, jingkah phat chomcha, phat bik chomcha inei nau sunga hi seilou ding jong hitheilou, sei tam ding jong chu hitheilou khat na, gel kham kham a ngailutna jal a, chanu, tunu, Pathen dan thenga kilhahdohna nikho loupi tah eimusah jeh uva kipana thu le Pathen henga kipa thu, chule, ngailutna, tua chanu hi, Nemjahat Kipgen kiti ahin, phat khat teng le, Nemjahat Misao kiti a nahung pi, nupi, mi nu singtah nahung pi na dinga khomite in kavailhahna dan uva phat chomcha, thusim chomcha kahin sei na. Hichan chu hin tin, hiche a sei dinga lom tampi um jongle, jingkah phat ding o ta hi jal chun kasei khat khat chu lolhingsetna neilah ti diu mai tin, seina a ni, ni a sei khel ama le kingaidam un tin kaseina chan chu tan ti kipah e. Te, apa pute, ini kiginpi diuvin kahin hetsah e. Damna eipeuva Pathen avel vel in kathangvah in ahi. Ajeh chu John te Sihon jong ahin sei uvin, hiche phat hi aphat chu kitep hen lang hijongle, kimu thei de o, kimu thei hi de o ti. Insung mi alang alanga lunggimna ana hi. Tunin Pathen jalin imolso tauvin, kakipana Pathen anga kapuang e. Ani channa in, tuni hin kei eihinga kapa le Tongseipu, Pu Semjatong le anop di dan chu kagel a hile, kageldoh tampi aumin. Kapa houna tong ahin, ama jong houna tong ahin. Hapta hapta ka in a ana um a ipu chu ana hin. Kaga gel a hile, amani kingailut ho chu kagel le, Pathen vangbohna aban ban a hung kitol ahi tin jong kagel behna jong aumin ahi. Alhum pen ahin. Namu nom diu katahsan ahi. Ahivanga chu ama jong hi khamkham a khanglai lamkai chairman apoh ahile, a secretary hi numei ana hi kha khel khel tukum a hi. Anumei khun gollhang ho jouse khu convince jou talou. Hia chu ama tahsa tah a, akina dinga jong hi kipei a jong ahitan. Amel kahin puilhung thei tapouve. Hijongle ipu ipa chonngai dan a chu kisul le ni aume olmo ho. Kisul le ni tengle kahin lepui kit ding, kimuto thotho diu ahi jeh in. Hiche phat jong chu ana ngah khom mai tete a. Lenminhao kahin puilou thua, kiphatlamna thua kahin sei ahi. Achaina pen in phalbi dap lai ahi, mipi nenem ngailutna le khotona, achule keiho nei ngailutnau le nei khotona jal uva, tucha ho hen lang mipi hijongle hibang dap noiya hita, ipan jing ho kagel a hile, Pathen in chung cheh uva ipannauva vang eiboh jo intin, nikhat tengle John haosapa, haosa mopopa chun ahin sei in, phungse sona louva chu misaopa toh Kipgen chanu hung kidengto ding ahi. Numei toh pasal hi kigop khom teng ahile insung ni chu insung khat a kisem ipu ipa paona khat jong chu ana hi toh kilhon in jong, insung khat sem khom tei utin, tahsa hile lhagao a kipa umtah nei vangbohna ho, pite ho, pute ho, Pathen in kachung uva eipe tei u hen ti jong hi kakinepna ahi. Chamkim tei u hi kati. Kachate phabep khat aum uvin, pasal li toh numei ni, cha gup kanei. Hiti ho hi akisei teng ahile insung thu vang chu insung thu anei jin. Alunglam cheh uva kisah teng uva ahile, hitobang Pathen min loupi phondohna hi um thei jilou ahi. Adei ho chu la kideimo theilou. Ahin kipui tauva ahile la imo hi thotho. Leiset a vang chu chamkim ahin, lhagao thua chamkim jilou ahi. Alhum pen pa hin kathu angai in, nadoi natup ding chu hiche ahi, na u te naboldoh joulou. Ana hin, na u te pasal sesen chu amolso joulou ahi, nang alhum pen nahin chu namolso ding kati le, ama jong ana kituhchah khinkhen jong hintin, ahin ngaito. Hiche nabol poupou va ahile, adung avai hijongle kilih ingting molsona ding chu kabol ding. Nei hijongle kana ti chu ama jong hi, ahung gollhang til a, a college kai lai a pat a kana bapeh khat chu ana hi. Pathen jal in tuni hin molso dingin aum tan, pute vang, chule king le jeh a eingailu ho chang vang, hiche molso dingin aum tan, naheng uva, neingailutna jal ho, kipa thu sei a chomcha khat hijongle, Na thusei ho chu ka ngai ngai a ahile, ka pa le i pu pau hinkho ho jong chu ka hin geldoh a. Lhungsina Songphal Khullen Tamenglong a ka chen lai uva, ka in uva, umna bul a anei a, hiche a kona chu, a hapta, hapta, hita hi vadoh ji a. Ama chu i pu chu, achena chan a chouki akipoh ji. Achouki jong chu eina dalhah peh uvin. Hoisel khat eidalhah peh uvin. Kasin, kasin, kasin uva ahile, Naga gal a kahin kipohdoh u chu. Naga gal a hi kahin kipohdoh uva. Hilang kahung lhun u Chandel khat, Meitei gal khat. Meitei ho toh UK ho, UK le ho hung kikapto le kachen thei uva. Kahung jamdoh nauva hiche kapu chouki chu kahin dalha u ahi. Ka it lheh vanga chu gal gam a kahin dalha u ahitan, eikilo thei pon. Hiche gal sam chu um hile, tua jong kachin chin di dan ahi. Memorial a, tun kapa chu Lalkho ahi, Lalkho hung jou tapou ting. Hat jong te jong te ma no thim jong ahitan. Kaja ui hi hat jou hi. Hiche katouna hi, nangin nakichin di hita. Katap kong phung tah uva atouna chu eina pe ui chu. Tiho chu kaga gel lai la kapu natna hi neocha khat kahin geldoh ji. Amil tabanga, achule akisumil tabanga ana um gal ho jeh a hinkho kineipa chu, nene min hiche eijop peh uva. Pu khang, ipa khang, kei jong kagel mil lou di khat. Achule ikisamkai nau khat ana umsapa jong chu, hiche chu sumil lou dinga hung umdoh pa hi kakipana khat jong hi ahi. Hichun kakipana sei leng tampi kasei ding. Kalhasetna, kalungmon monna sei jong le tampi kasei ding. Hijongle tiho chu tun sei lang ting. Pi le pute, houbung mi, haosa, neilhahna ho, neivailhahna ho chu kangai a, kangaito a ahile, kakipana themkhat beh hi kasei lou le, kathemmo ding ahi ti chu kakigeldoh a. Kakipana khamkham hijongle themcha khat sei nge tia hung dingdoh kahi. Mihem hina jal a seikhel seivang um inte, alhinglel jong um inte, hitiho chu eingaithem u hitin, kakipana thudol a kahung houlim kaseidoh chu hichan chu hitante, kakipah e. Tin, achubanin, pute a kona phattheina channa diu vetsahna in, nidangin nani hijongle tuni in napi ga hisah u tin, kaloinu in, napi in, naphatthei channa diuvin bia khat kahin gonpeh hon in chi, mitmu theiya phatthei kaboh nau ahi ti chu neisanpeh diuva kahin vetsah ahi e. Pute phat kahin manna chan chu tante. Ngailut thilpeh a, tunia hiche tunu Nemjang kahin peh u ahi. Tunu Nemjang hin don lang. Khat chu kin neipa Hesei hin khat hi, monu ahi. Kasei nom, hichan chu tin seikhel seival ma le Pathen in ngaidam un te. Chu insunga na vailhunpi ding hin tin. Na nite na ute hin na phat na phat nu thu a pat na le kahin galdot ding ding. Mi kahin dol jing jing diu ahin. Na kigin ding te ngai e. Langin ve bo, langin ve ve. Langin ve tau, langin ve tau. Chemmona jong nanei be kit uvin, ijat na naleu diu ham, ipi a admission nabol diu ham ti chu nahom kigel uvin lang. Maicham jong gakoi nge damsel a navai. Khangluite kingaina, tua khangthahte a dinga kakinepnau, kahung kondoh nau le kahung kile kitna dingu kikhel lou, hingjing Pathen nangma kanei jeh un, Hallelujah tin namin kathangvah in ahi. Pakai, pi le pu te chondan nangman nana koipeh a, hiti ho jouse toh kilhona, nachaten hiche khonung jui dinga neidei nau, tuni nikho a jong Pakai Pathen, He Pa, namin loupi choihetna le namin loupi phondohna kin gontoh program ho kahin chai thei tah jeh un jong nakoma kipa thu seiyin namin kathangvah in ahi. Ngailutna jal a sopi u le nao, chuteng le lamkai cheng, haosa upa, Pakai Pathen, nehkhom ding ankong kabol u, Pakai tua hi hin um pan ding kahi tauvin. Kanehna ding u kakong chung cheh uva Pakai nangin athah in phatthei neiboh peh uvin lang, tahsa damtheina le chuteng le thisan le phe kikholna, chuteng le nangman neipeh u oivana hiti hi nangma geldoh toh thua kaneh theina diuvin phatthei neiboh peh un tia ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.